Uggwá házuror eddókor anta zodi tuáñra jahannamor oinottú basi faródde óile, héttarán loi óileyo tuáñra jahannamor oinottú baso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Hádis córifor maze aiccé de, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ. Romzan Córif ibá zendilla nomaz, dua, ruza, zikir, telawot wagaira dhoilla ebadotor mac, ebadotor mousom, héndilla mali ebadotoró mousom. Hádis córif añí foijjí de híbar mani óiye de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle beci sekawoti goittó de manúic, beci sekawoti manúic accíl, ar Romzanor maze ekbare bec sekawoti accíl. Tóile Romzan hoó de híba serof ruza, nomaz, umra, zikir, fikir, telawot, inor mac, héndilla sekawoti gorón, ar zonoré mali modot gorón, yiánor ekkán dhoóñr mousom. Hádisor maze aró aiccé de, من فطر صائما كان له مثل أجره غير ألا ينقص من أجر الصائم شيئا. Ze uggwá ruzadaroré iftari goráibo, e iftari ze goráiye híbattú uggwá ruzadaror hédin suwab milibó. Híbar zoriya zaré iftari goráiye híbar suwabottú yián no homibó. Tóile e ruzar mac ibá óiye de dhoóñr uggwá endilla ekkán balair mac. Ar añára koum ehón 90 percentottún aró bec manúic decóttu neeli rasta rasta ói giyé goi. Beci manúic asé de kemot, ar hodún manúic hodóde endilla Malaysia, Pakistan, Saudi Arab, Dubai, héndilla oinno oinno dec ókkolor maze asé. Hás gorí kemor maze beci duk fadde manúic ókkol asé, e Romzanor maze hái no faredde, zurai no faredde, loi no faredde, findi no faredde. Héçe UNHCR yáto oinno NGO ókkole modot goilleyó hodún buniyadi hána finalla, dhail tail, soul toul héndilla modot goré de. Lekin maincóttu házaro dhoilla hajot ókkol táke. Tóile añára manúic zará baár kula aigiyé goi, zará oijjo zagar maze aiyóre ekka kúc halir maze asé, becók añí dehí de manúic Saudi Arab, Dubai, Malaysia, zaga inor maze eddoilla mikká manúic bekkún kúc halir maze, bála halotor maze. Tóile añáráttu ekkán zimmadari bone de, kemor maze manúic ókkolore ze hái no farer híbare háibolla bóliyore bebosta gorí don, ze zurai no farer híbare zurai don, ze findi no farer híbare findibolla bóliyore bebosta gorí don, yián añárar uore ekkán zimmadari. Hétolla añí de asé Romzanor mouka ibár maze hár uggwá imandarore yad gorai didde, ze zettú fare, zettóran fare, kemor maze asé de, kune hane beci báiyain bóinain, héndilla beci maa bóinain ókkol, zattú honókka sóiya nái, zattú honókka aijja racon non foijjonto áñçai dóiya nái, héndilla kune hane fori táikke de beci manúic asé, dhetar maze no gole de beci manúic asé. Tóile manúic dhoilla bodhoilla duk fadde asé, ar beci kisimor biyaraimma asé, zettór maze héçe gonobosoti, héçe biyaraimma yó beci. Tóile héndilla zeto dhoilla hajot fon ókkol asé, fottí ekzonor hajotore añára zodi ekzone, ek femiliye, baáttu ek femiliye, héçe ek femilire modot goille foijjonto añáráttu honóggua manúic duk fadde no tákibo. Toi yián añár ekkán, añár mumin báiyaindor hañsé aros de ki añára ze zettú fare, zettóran fare, héttóran loiyóre añára, añárar kemor maze asé de bái boinaindore yadgari goríyum, ar héndilla faille decór bútore asé de bái boinaindore yó yadgari goríyum. Toi Allah taalaye añárar Rosulor diyore añárare hotágan huá báiye de, tuáñra hode bálai maze ekkán cóñçottu cóñço bálaire foijjonto hom boli no tháijjo. Tóile endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam aró formaiye de, uggwá házuror eddókor anta zodi tuáñra jahannamor oinottú basi faródde óile, héttarán loi óileyo tuáñra jahannamor oinottú baso. Toi ei Romzanor mac ibá rahamotor mac, mogfirotor mac, ar jahannamorttú hálasi fade mac. Tóile añára fottí zone nizor nizor bálaire baraiyóre añára ei Romzanor fozilotor maze cámil óiyum, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.